warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. ثم إلى أرواح جميع الأولياء الله من مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها، خصوصا سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، وخصوصا إلى روح المغفور له المرحوم Tuan Guru Haji Muhammad Ridwanullah At-Tauhidi وأمنا Hajah Siti Fatimah Zahra. لهم الفاتحة. ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم وأخواتنا وأخواتكم وأمهاتنا وأمهاتكم وجدنا وجدكم وجداتنا وجداتكم ولمشايخنا ولمشايخكم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. وقال رحمه الله تعالى: فصل، علامات البلوغ ثلاث. Yang tiang mulu sami sama-sama muliakan dan hormati Kakanda Al-Ustaz Muhammad Sarte, Kakanda Al-Ustaz Muhammad, lengkapnya bapak-bapak para hadirin, ibu-ibu para hadirat, jamaah majelis ta'lim, majelis zikir An-Nur yang insyaallah mudah-mudahan tiang pelungguh sami selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur silaq tebareng-bareng malik aturin tipaq hadarat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teberiup ucapan kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Tesyukur leq ruen nikmat paice saq ical siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik nikmat araq tiang pelungguh deniki maupun nikmat bantuan langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataukah nikmat secara hissi maupun nikmat secara maknawi, nikmat saq nyate atau nikmat saq ndeq nyate. Mbe ruen nikmat saq nyate, alhamdulillah, tiang pelungguh teican rezeki siq Allah Ta'ala. Alhamdulillah, tiang pelungguh masih teican sehat, saq maraq mangkin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat maknawi, nikmat saq ndeq nyate. Maraq misal nikmat iman, sadiq nikmat Islam. Nikmat ilmu, nikmat penaoq saq teican siq Deside Allah Ta'ala. Nikmat makrifat jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki nikmat maknawi. Jari napi bile tiang pelungguh ulih mauq saq aran ruen nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, teanjuran tepuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ie base Nabi dalem sopoq hadis, araq telu anjuran, nggih. Araq telu kalimat saq sanget siq teanjuran siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq saq telu amalan niki bedowe tegak, ie bedowe taoq masing-masing. Saq pertame, basen Nabi, "Man un'ima alaihi ni'matun falyahmadillah." Saq kedue, "Wa man istabta'ar rizqa falyastaghfirillah." Saq ketelun, "Wa man ahzanahu amrun falyaqul la haula wala quwwata illa billah." Nah, niki araq telu entan teperintah siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Man un'ima alaihi ni'matun falyahmadillah." Sai juaq eleq tiang pelungguh teniki pulih saq aran paice nikmat lan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, falyahmadillah, maka hendaklah tiang pelungguh tepuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila temu nikmat, alhamdulillah, base te. Alhamdulillah, ican rezeki Allah Ta'ala. Alhamdulillah, masih tehidupan siq Deside Allah Ta'ala. Alhamdulillah, masih tican sehat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aneh napi bila tiang pelungguh temauq nikmat, falyahmadillah. Ha, teperintah tepuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq kedue, "Wa man istabta'ar rizqa falyastaghfirillah." Napi bilen tiang pelungguh te niki iniq te eleq atas dunie niki iniq terlambat ruan rezeki saq tican siq Allah Ta'ala. Sampun teikhtiar, sampun teberusahe, sampun tuntut ruan rezeki saq tican siq Allah Ta'ala. Macem mulai tuntut eleq kelemaq sampai kebian. Kadang araq, kadang ndeq araq. Aneh napi bilen terlambat ruan paice nikmat rezeki saq tican siq Allah Ta'ala, falyastaghfirillah, maka hendaklah memperbanyak baca istighfar, taubat jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alhamdulillah, tiang pelungguh tire dalem kegiatan, dalem majelis mangkin niki selalu sendeq teman mulai teberiuk nunas tobat jok Deside Allah Ta'ala. Memang niki anjuran lan Deside Allah Ta'ala. Bahkan di dalam Al-Quran Allah Ta'ala bermanik, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Allah Ta'ala cinte, demen, suke, ride Deside Allah Ta'ala eleq panjak saq tobat. Wa yuhibbul mutatahhirin, Deside Allah Ta'ala demen, cinte, suke, ride eleq panjak saq suci bersih. Nah, jadi tiang pelungguh sendeq teman ngaji, sendeq teman mulai sabaraq baruq selalu tunas tobat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang niki anjuran, nggih. Tiang saq teperintah isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi napi bilen tiang pelungguh te niki memperbanyak tobat, nggih, memperbanyak istighfar jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan sering tiang sampean, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang maksum dengan saq tepelihara langan dose salaq siq Deside Allah Ta'ala, laguq tetep bace istighfar. "Wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilaih fil yaum aktsaru min sab'ina marrah," ya base Nabi. Wallahi, demi Allah, inni la astaghfirullaha wa atubu ilaih. Aku tetep ketunas ampun, tetep ketobat jok Deside Allah Ta'ala, base Nabi. Fil yaum, dalem sejelo niki, aktsaru min sab'ina marrah, yakni 70 kali. Dalem sopoq riwayat, mi'atu marrah, 100 kali. Bace istighfar, lamun bau bilang jelo, base Nabi, bilang waktu niki 100 kali tetobat jok Allah Ta'ala. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, atau astagfirullah, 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 lime kali doang kene. Tiang pelungguh niki memperbanyak tobat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ane kembe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca istighfar padahal beliau orang yang maksum. Nah, istighfarnya para nabi niki ialah merupakan karena syukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq karena lueq dose salaq. Ie pun bace istighfar para nabi sengaq siq syukur jok Allah Ta'ala. Kemudian saq kedue, istighfarnya para waliullah, para alim ulama, karena lali jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq sedetik lupaq jok Deside Allah Ta'ala, para waliullah niki ie hukuman diriq kafir. Lamun para wali. Nah, sengaq saq lupaq niki dengan kafir, saq lupaq. Nggih, sedetik lupaq, lali jok Deside Allah Ta'ala, hukuman diriq niki kafir isiq dengan para wali. Ie pun istighfar jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tiang pelungguh beta anjuran istighfar, memperbanyak tobat jok Deside Allah Ta'ala karena lueq dose. Dose apa telueq? Yakni dose lali. Nah, ini lain kadang-kadang ite dalam sembahyang, mohon maaf, ini lupaq masih jok Allah Ta'ala. Padahal ite nyeket sembahyang. Apalagi ndeq sembahyang, ndeq. Nah, iyalah buat tiang pelungguh memperbanyak istighfar, tobat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie base Nabi, "Falyastaghfirillah." Maka hendaklah memperbanyak tobat, memperbanyak istighfar. Alhamdulillah. Insyaallah makin niki teamalan. Tiang pelungguh selesai tengaji tezikir, tebace istighfar, tezikir, bace selawat. Bahkan basen sopoq ulama, aran Imam Hasan Al-Bisri, di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah, jadi kita keterangan, "Wa yanbaghi lil insan fi hadzal zaman aktsaru minal istighfar was salatu ala nabiyil mustafa," basen. Sepatut, sepantes, eleq akhir-akhir zaman mangkin niki paling solah eleq manusie jaq aneq lueq-lueq entan bace istighfar, lueq-lueq entan bace selawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, eleq akhir-akhir zaman niki paling solah, jaq basen, paling pantes eleq tiang pelungguh saq jari manusie, eleq akhir zaman mangkin niki memperbanyak istighfar, memperbanyak bace selawat. Alhamdulillah, majelis tiang pelungguh tidak sedikit amalan niki. Nggih, ite langsung amalan. Bace istighfar, tezikir, sebut la ilaha illallah. Mari bace selawat. Karena anu niki jari bundaran majelis An-Nur. Namanya An-Nur niki ada selalu tican petunjuk sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih-lebih ite sebut kalimat la ilaha illallah. Kemudian cerita ada niki dalam sopoq ibarat ulama bebase, bahkan langsung dalam hadis, "Inna lillahi amudan ahmar." Sungguh bagi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaan sopoq makhluk siq Allah Subhanahu wa Ta'ala aran amudan ahmar. Artin amudan ahmar niki lamun basen tiang pelungguh, yakni tiang, nggih. Taken al-ahmar, yakni saq beaq. Ie saq ciptaan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ra'suhu yalumuna fi qawimil arsy. Poton taken niki, yakni menjulur poton niki ojok bawaq aras Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa asfaluhu fil ardi sabi'ah fi dhahril hut. Nah, napi unin paran tunggak taken niki, yakni sampe pituq pitale bumi. Ie engah taken niki sampe pituq pitale bumi toq tunggaken. Fi dhahril hut, yakni eleq atas bongkor empaq saq sanget tutuq siq beleq. Jari aras niki sopoq makhluk Deside Allah Ta'ala saq paling beleq. Abah mangkin lamun tiang eneng dunie saq taoq tiang pelungguh niki teparan alamul amri, niki teparan. Alam taoq saq jalani perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. saq taoq tejauqan larangan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau dalam bahasa tasawuf, ie teparan alamus sufla, alam saq bawaq. Kemudian leq langit pertame sampai langit kepituq, niki teparan alam malakut, alam pare malaekat-malaekat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq atas langit kepituq Sidratul Muntaha sampai dateng Aras, ojok atas makhluk Deside Allah Ta'ala, ane niki teparan alam jabarut, alam keperkasaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, leq atas Aras, ribuan hijab ojok atas, wallahu a'lam, ndeq tetaoq engah. Ane niki ie teparan alam uluhiyah, alam ketuhanan. Nah, jadi leq bawaq Aras Deside Allah Ta'ala, ie engah menjulur poton isiq teken ciptaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus tunggak kene niki sampai dasar pituq pitale bumi. Nah, leq atas bongkor empat saq araq leq dalem bumi niki paling beleq. Engah leq dalem kitab Mukasyafatul Qulub, leq deriki tuan keterangan, niki dunie, kan lapisan bumi niki pituq, kedue lapisan bumi. Pertame bumi, lapisan pertame niki tanaq niki bumi. Kedue, lapisan saq kedue yakni betu, makhluk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lapisan saq ketelu nempaq. Niki, bongkor empat niki lapisan saq ketelu. Lapisan saq keempat, nani niki aiq doang. Bumi niki aiq doang. Lapisan saq kelime bumi niki yakni angin, ciptaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lapisan saq keenem yakni peteng, tutuq asiq peteng. Kemudian lapisan saq kepituq, nani ie wah api nerake. Paling bawaq pituq rampih bumi taoqn api nerake niki. Lawang api nerake niki dalem riwayat di atas taoq. Ndeq napa baraq lawang bali araq leq lempeng. Oleh ane nyaq lempeng taoq lawang api nerake, jaq molah jaq pelai. Molah jaq saling dorong jaq malaikat. Niki atas, bu perjalanan, bu tiaq dateng dasar api nerake 70.000 taun. Bu tiaq dateng dasar niki. Nauzubillah min zalik, ialah buat tiang pelungguh memperbanyak tobat jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi makhluk Deside Allah Ta'ala, tiang saq piaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunggak niki leq pituq, apa aran, leq dalem pituq pitale bumi niki. Ie taoq tunggak. Terus poton sampai Aras Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjutan hadis niki, "Iza qalal abdu la ilaha illallah." Aneh napi bilen tiang pelungguh saq jari panjak tezikir ucap kalimat la ilaha illallah, taharrakal amud. Nah, begerak anu niki, tiang niki, ndeq nini endo bergerak. Nah, yen wah bergerak tiang niki, taharrakal ardus sabi'ah, lantung pituq pitale bumi milu begerak. Yen wah pituq pitale bumi milu begerak, wa taharrakal arsyu, lantung Aras milu boyo temasih begerak niki. Bah bemanik Allah Ta'ala terus, "Uskun ya Arsy." Wahai Aras, tenang, ndaq begerak. Ie manik Deside Allah Ta'ala, napi basen muni-muni Aras niki, "La askunu hatta taghfira li qailiha." Ie manik, ie isin Aras niki. Nah, ndeq ke mele bena, ndeq ke mele ndot, ndeq kaji. Lamun ndeq ampunan ruen dose salaq panjang tekaji saq sebut kalimat la ilaha illallah. Ndeq keman yaq mele ndot, lamun ndeq man yaq ampuni ruen dose salaq panjang tekaji saq sebut tekaji, yakni kalimat la ilaha illallah. Yen wah wikan jawaban Aras isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, fayaghfirullahu lahu. Teampuni ruen dose salaq tiang pelungguh saq berzikir, saq sebut kalimat la ilaha illallah. Ya, alhamdulillah. Ya, jamaah laki bini aneh selamet masih ican sehat, araq sempat sampun ata ibuk-ibuk nih. Nah, ndaq ibuk-ibuk hadir. Araq ite zikir niki, ya, timaq sampai malem antar zikir, ya, bau. Araq niki, ya, ndaq ibuk-ibuk, ndaq abot. Ya, hadir di majelis ilmu, sampunat, ya, abot, ya, hadir di majelis zikir niki, niki ruan keutamaan, niki ruan kelebihan, seagungan kalimat Allah. Sebut kalimat la ilaha illallah. Niki kedua. Entah teperintah siq Rasulullah, napi bilen tiang pelungguh ini lambas rezeki, fal yastaghfirillah. Surut karang-karang tobat. Kemudian saq ketelun, wa man ahzanahu amran falyaqul la haula wala quwwata illa billah. Napi bilen saq aran kehidupan leq dunie ini sekali kapah dateng sareng penyakit penyu niki. Penyakit penyusah. Niki araq bae lho, saq dateng penyakit niki. Aneh napi te bace base Nabi, la haula wala quwwata illa billah. Ya, kembalian. Juga side Allah Taala ni naraq daya upah je, ni naraq kekuatan yang penuh kecuali dari side Allah Subhanahu wa Taala. Ni saq telu niki betah mat. Mau nikmat, syukur. Puji Allah Taala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lambat, jaq idap rezeki, tiniq sulit ruang pemetaq. Bace istighfar. Karang-karang bace istighfar, astagfirullahalazim. Ini saq gelisah, bingung, susah, idap rase angen tuni julu. Bace la haula wala quwwata illa billah. Nah, ini saq telu niki jadi modal julu idup niki, insyaallah nggih. Ah, ndaq madu modal kepeng lelo ane dia, ya silaq niki. Niki tepuji Allah Taala, kemudian tetobat, kemudian tebaca la haula wala quwwata illa billah. Ya, alhamdulillah. Ya, jamaah laki bini, majelis zikir An-Nur yang insyaallah mudah-mudahan yang penuh dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nah, makin telanjutan julu. Nah, baru niki sekediq nggih, tamu ojok targib, nggih, nunin teparan niki. Artin anjuran menurut para ulama ahli tasawuf. Nah, makin niki teboyaq julu langan. Jadi dalam kehidupan tiang pelungguh te niki tentu sekali berkaitan dengan hukum-hukum syariat. Nggih, ilmu teparan, iya, teparan ilmu fikih. Ni di dalam ilmu fikih niki araq empat tetebicara dalam ilmu fikih. Saq pertame naraq teparan rubu'ul ibadah. Kedue naraq teparan rubu'ul muamalah. Ketelu naraq teparan rubu'ul munakahat. Keempat, yakni rubu'ul jinayat. Enggak tebicara dalam ilmu fikih. Pertame, rubu'ul ibadah. Seperempat dalam ilmu fikih niki tebahas tentang masalah ibadah doang. Kedue, rubu'ul muamalah. Seperempat dalam ilmu fikih, ie saq tebahas tentang masalah care tejual beli, care tebelanje, care tejual beli. Ketelun, tebahas dalam ilmu fikih rubu'ul munakahat, tentang masalah pernikahan, tentang tarujuk, nikah, rujuk, talak. Ini. Kemudian saq keempat, rubu'ul jinayat. Seperempat dalam ilmu fikih bicara tentang masalah perang fisabilillah, masalah peperangan. Nah, saq pertame dalam ilmu fikih diutamakan tentang masalah rubu'ul ibadah. Ie kembeq dalam ilmu fikih niki seperempat paling julun dalam ilmu fikih bicara tentang masalah ibadah. Sengaq ibadah niki hubungan tiang pelungguh saq jari panjak juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tentu dalam ibadah tiang pelungguh te bedoen syarat wajib ibadah, syarat sah dalam ibadah. Nah, syarat leq dalam ibadah niki harus suci. Suci langan hadas kodeq, suci langan hadas beleq. Nah, ie pun teparan bab taharah. Syarat wajib dalam tejalani ibadah harus teberati siq hukum syariat. Nah, pun saq teberati siq hukum syariat, ialah bentuk hukuman baligh, kuning teparan. Lamun wah baligh, baru teberati siq hukum syariat. Maknen baligh niki wah dewasa, lamun cara tiang tu umur dewasa. Nah, mangkin sekalipun niki napi aran dalam ilmu fikih niki tebahas tentang masalah baligh, niki kewajiban tiang pelungguh saq jari pangeran, saq jari dengan toaq, niki adeq saq badaq bayi baluq, adeq saq badaq ruen bije jari, niki. Mbe pun tewajiban, mbe taoq mulai tehukuman baligh. Nah, jadi bahasan ulama yang di dalam kitab niki, alamatul bulugh salasun bahasa. Tanden bije jarit niki pun tehukuman baligh araq telu. Nah, sengaq baligh niki secara jamak-jamak sampe kene. Wah sampe dalam hukum. Lamun ndeqman baligh, ndeqman teberati siq hukum syariat. Nah, napi bilen bije jarit, baraq pengajian saq sampun liwat, napi bilen bije jarit niki sendeqman baligh, bupaju taat jok Deside Allah Taala, tetep tecatetan pahale siq Allah Taala. Laguq tehibahan pahale niki tipaq tiang pelungguh saq jari pangeran, tiang pelungguh saq jari dengan toaq, meno. Nah, dia niat paju, bije jarit masih kodeq. Sengaq ndeqman berlaku hukum syariat, lamun ndeqman baligh. Nah, iya bahasa Nabi dalam sopoq hadis, "Rufi'al qalamu salasatun." Hukum syariat niki ndeqman berlaku kecuali dengan tiga, kepada tiga perkara. Pertama, anin naimi hatta yastaiqadha. Yani hukum niki ndeq berlaku eleq tiang pelungguh saq dalam keadaan tidem. Lamun ndeqman meleng, lamun ndeq sampe meleng julu. Contoh mangkin, ane tiaq tidem, mesare, istirahat misal, lose penidem, bengeremon. Nah, dalam ngeremon niki macem mulit nyempat, nggih, macem mulit ngerungun. Ite ngeremon niki, ite tidem. Nah, berembe-rembe ongkat ngerungun, aran dengan ngeremon. Aran dengan tidem ndeq kene siq hukum. Wah, nah sempataq tedoang masih ndeq kene siq hukum. Aran malah tekededep, no. Malah duduk, bukan di aku bae muni, ini te duduk, saya kededep. Nah, ndeq kene dalam hukum. Kecuali napi bilen wah meleng jage baraq niki, bon nyempataq ulaq jaq uli. Adeng-adeng tak tekepak malik. Oke, adeng yang menu ni tu julu kan. Adeng yang patah, wah kan silit kene dalam hukum. Sengaq ye sadar. Nah, niki. Kemudian saq kedue, yakni wa anis soghir hatta yablughal hinsa. Nah, yakni bije jari saq koceq lamun ndeqman baligh. Lamun bije jari saq kodeq ndeqman kene siq hukum. Berembe pun juaq entan salaq kanak kodeq, bu ite saje pangeran kene, ndeq kene dalam hukum niki. Nggih. Ndeq kene dalam hukum syariat, kecuali lamun wah baligh. Sengaq baligh niki wah ngerti, wah paham, mbe saq salaq, mbe saq kene. Kemudian saq ketelun, wa anil majnun hatta yufiqa. Yakni pada orang yang gila sampai ia sadar. Lamun dengan jogang, berembe entan dengan jogang, berembe-rembe entan, ya, anu, dengan entok bae kene aran dengan jogang. Nah, hatta yufiqa, lamun ndeqman sadar. Kecuali wah sadar, begawean salaq, ya baru kene siq hukum. Nah, ye mangkin di dalam kitab niki teterangan isiq ulama tentang masalah tanden bije jarit bun tehukuman baligh, bun tehukuman dewasa. Napi bilen wah baligh, berarti wah teberati siq hukum syariat. Ane niat sembahyang, mau atau secara jamak-jamak, silaq wah pitean diriq, mbe silaq. Nah, niki atur kene. Ye pitean diriq, ane niat sembahyang, mau pade ane niat tinggalan, mau dose. Malah niki. Nah, tanden baligh niki araq telu, nggih. Saq pertame, tamamu 15 sanah. fiz zakari wal unsa. Harus sempurne umur bije jarit niki 15 taun. Baik bije jarit laki maupun bije jarit saq bini. Laki bini bije jarit niki genep umur 15 taun. 15 taun Komariah Tahdidiyah, ngene teparan dalem hukum. Mbe kenen Komariah Tahdidiyah? 15 taun itungan bulan langit. Bulan Komariah Tahdidiyah, ndeq kanggo kurang dengan 15 taun dari sejak kelahiran. Eleq baruq lahir, bije jarit, nah, bulan ape taun lahir? Taruhlah bulan Sapar mangkin. Ie taun lahir. Sampai 15 taun. Nah, niki harus tahdidiyah. Makne ndeq kanggo kurang langan 15 taun, baik bije jarit saq laki maupun bije jarit saq bini. Nah, pipilan wah genep 15 taun umur bayi baloq bije jarit saq laki maupun saq bini, maka bije jarit niki tehukuman baligh. Nah, ndeq yaq kurang sejelo, ndeqman baligh. Apalagi yaq due jelo malik, sejelo doang kurang, ndeqman hukuman baligh, lemut pandang dari segi umur. Niki saq pertame. Nah, kemudian saq kedue, tande langan betetaoq bije jarit niki baligh, yakni wal ihtilam fiz zakari wal unsa li tis'i sinin. Yakni ini bije jarit niki mimpi. Nggih. Ngimpi lain bije jarit saq laki atau saq bini apabila berumur 9 taun. 9 taun Komariah, ngene teparan. So, 9 taun Komariah Takribiyah. Araq Komariah Tahdidiyah, araq Komariah Takribiyah. Lamun Komariah Tahdidiyah niki wah genep 15 taun. Ane 15 taun genep, 15 taun ndeq naraq kurang, niki cukup meno. Nah, lamun Komariah Takribiyah, lamun base ite kurang lebih, ie base ite niki, ie aran Takribiyah kurang lebih. Misal mangkin, bije jarit niki baik saq laki atau saq bini umur 9 taun Takribiyah, kurang lebih umur 9 taun. Contoh, 9 taun kurang sejelo, misal umur. Atau 9 taun kurang 2 jelo umur niki. Ane bu, ini ngimpi, tabeq walar, ite bahas hukum niki. Ini ngimpi sampai keluar air sperma, ane maka bije jarit niki wah hukuman baligh. Lebih bile ngimpi dalem umur 9 taun kurang sejelo atau 9 taun kurang 2 jelo, baik saq mame atau saq nine. Nah, maka bije niki hukuman baligh. Berarti lamun yaq 9 taun kelas 2 SD. Nggih. Yang taek ojok kelas 3. Mangkin tame SD kan 7 taun. Tame SD. Mun yang taek ojok kelas 3, butuh taoq ngimpi sampai keluar air sperma, maka bije jarit niki hukuman baligh. Lamun tepandang dari segi impi. Kemudian saq terakhir, saq ketelu, langan tetaoq bije jarit niki hukuman baligh, khusus bagi bije jarit saq bini niki, nggih. Saq nine, yakni wal haidu fil unsa li tis'i sinin. Yakni bagi bije jarit saq bini ini dateng bulan apabile wah berumur 9 taun. Nah, misal bedoe bije bini saq nine umur 9 taun Komariah Takribiyah dateng bulan, maka hukuman baligh. Atau haid, cara jemaah jamaq base pelungguh sami men, baraq nike. Nah, andin 9 taun umur bije jarit saq nine, 9 taun Takribiyah, Komariah Takribiyah. Maksudne deriki baraq meni. 9 taun kurang 16 jelo. Berarti umur 8 taun 11 bulan 14 jelo umur. 9 taun kurang 16 jelo umur, Bije saq nine tedait isiq bulan. Nah, tedata bulan misal maraq niki artin haid, maka araq sugul daraq waktu niki 9 taun kurang 16 jelo umur, maka bije niki wah tehukuman baligh. Timaq ndeqman cukup pas 9 taun. Niki 9 taun kurang 16. Iye umur. Dateng temui dengan tanaq beaq misal. Niki tehukuman baligh. Iye kembeq pun 16 taun kedue lamun dalam masalah haid. Sengaq due hukum leq derike. Pertame, paling kurang dengan nine bije jari saq haid niki araq sejelo semalem. Paling nadeq. Ya, nine haid niki sejelo semalem. Kebiasaan 6 jelo atau 7 jelo, 7 kelem. Paling lueq 15 jelo. Nah, paling kurang masa haid niki ape aran araq sejelo semalem, 24 jam. Kemudian paling kurang masa suci araq 15 jelo. 15 jelo paling kurang masa suci, sejelo semalem niki masa haid, maka teromboq 15 romboq sekeq kan 16 jadi. Andin yaq umur bije jari teniki saq nine khusus 9 taun kurang 16 jelo, to dateng daraq, sugul daraq, maka hukum bije jari niki wah hukuman baligh. Nah, laguq lamun 9 taun kurang 17 jelo misal umur. Nah, butuh to dateng daraq, sugul daraq ndeqman hukuman baligh. Daraq saq sugul sejelo dalem 17 jelo niki, iye to hukuman daraq penyakit. Iye nin teparan. Nah, niki araq telu langan tetaoq bije jari teniki wah hukuman baligh. Antare nine dait mame. Nah, inin kadang-kadang, nggih, saran, mohon maaf, nggih, ibu-ibu atau bije jari saq bini niki, saran hukum pelungguh sami saq bini, ye telu kemungkinan. Inin dengan nine niki haid bilang bulan wah kebiasaan. Niki hukum. Nah, kadang-kadang inin haid sekali seumur hidup. Leq waktu saq awal yaq taek baligh doang ton tican haid siq Allah Taala. Bu seumur-umur ndeqn wah malik haid. Inin baraq niki. Inin lain masih kadang-kadang saq ketelu sifat dengan nine niki, mohon maaf. Sifat dengan nine niki inin ndeqn wah haid sama sekali seumur hidup. Ndeqn wah haid sama sekali. Memang niki tabiat seorang perempuan. Niki tabiat saq araq leq pelungguh sami saq bini. Nah, lamun haid bilang bulan, alhamdulillah, wah niki tande sehat. Ini normal. Sengaq lamun malik haid niki penyakitan, tabiat walat penyakitan dan ini masih. Lamun sekali haid seumur hidup ni, ya kurang, niki penyakitan, apalagi yaq ndeq malik sama sekali. Nah, niki langan tetap. Hingga lueq lon lebih-lebih timaq para eleq kanak pondok masih inin sampe wah aliyah ndeqman meh. Wah aliyah padahal. Kanak pondok ndeqman meh. Laguq mbe langan tetaoq hukum meh ndeqn wah, ngimpi ndeqn wah masih. Langan tetaoq bentuk hukuman baligh, umur langan tepandang. Yakni 15 taun. Uli tamen SD 7 taun, tamat SD wah 13 taun, tamat sanawiyah wah 16 taun. Berarti umur langan tepandang hukuman baligh. Nah, niki lamun ndeq terjadi saq due baruq ndeq ngimpi ndeq wah, baraq nike. Misal makin umur kurang 15 taun. Araq 9 taun kurang 2 jelo umur, baik saq laki atau saq bini, to taoq tican ngimpi siq Allah Taala sampe keluar air sperma, maka hukuman baligh. Pokok salah sopoq leq antare telu niki, ie langan tetaoq bije jari niki pun tehukuman baligh. Napi bilen wah tehukuman baligh, otomatis bije jari tiang pelungguh niki wah teberati siq hukum syariat. Maknen hukum syariat, wajib jalani aturan undang-undang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tejalani perintah Allah, tejoqan larangan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bila jalani perintah Allah, joqan larangan Deside Allah Ta'ala, ie wah saq teparan takwa jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Nggih, jamaah laki bini siq tiang hormati, ane sekedar niki, nggih, juluq pengajian leq malem samangkin niki pokok tuah wikanan sekediq masalah hukum fikih niki tentang masalah baligh. Insyaallah lemaq niki tebahas tentang masalah napi teparan cara istinja. Nggih. Cara istinja secara syariat. Aran dalam kitab Matan Safinah niki lindi cara nang siq ulama. Sehingga buat teberati hukum syariat baligh, yuk baligh, yuk tebasah siq ulama. Kira baligh terus toq cara istinja, kira istinja baru toq cara wudu, toq cara wudu baru mandi, menu seterusnya ke atas. Nggih, entan. Ba, ie cara susun kitab mesti ulama niki, sekarang kitab Matan Safinatun Najah. Nah, mungkin sekedar niki, mudah-mudahan araq berkah, mangkin teamalan sesuai dengan hadis-hadis saq baruq, yakni teberjamaah zikir, tebaca istighfar, tebaca selawat. Mudah-mudahan kegiatan ruang sami setiap malam Selasa niki mudah-mudahan ada selalu tican keberkahan, keredaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali lagi kurang lebih dan mohon maaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus.